rahvas, nüüd kui te olete läbi seedinud eelmise osa, siis arvestage sellega, et see osa on natukene advancing, sellepärast, et ega me aina lihtsamate asjade peale, me läheme raskemate peale, saate aru, raskemate peale. Eelmises videos ma nägin kommenteid, et miks on nii kuri ole, miks on nii valju äänaga räägime. No aga kui ma tulen siin mingi, oi, näe, palun tehke seda, siis te saate ilusti mingi free win. Ei ole! Kui ma karjun, see jääb teile meelde. Ja kui ma teie audio nupukese seal vaikselt niimoodi kõiki surusin, siis ei ole minu süü. Oskus arvuti endale. Aga põhimõtteliselt, siis täna räägime üle sellised jutud nagu ruunid ja masterid. Põhimõtteliselt plus veel in-game optionsid, et kuidas te saate smartcasti kasutada, kuidas te saate smart itemcasti kasutada, kuidas te saate kõike sellised asju teha, et natukene endal elu lihtsamaks teha, aga alustame siis põhimõtteliselt ruunide ja masteritega. Te vajutate siia sellise meikese peale, kes on siin üksindale väikse kulla kasti kõrral lärgis särgid. Vajutate siia peale, siin te näete, et juubis games võrgid särgid aine. Saate enda ränkad võitu, vaata, saate normal võitu. Küsite kohe, UBG, miks on 18 võitu? No vaat, sellepärast, ma tegin 18 mängu ära aina. Ja siis mõtlesin, liiga kerge. Läksin ränkadist, insta võidu kukuvad. Easy game, no challenge. Aga põhimõtteliselt siis, nüüd lähme ruunide ja masterite peale. Mastereid on, saate iga leveltega, saate ühe masterpunkti ja kuud te peate selle siia ära paigutama. Selleks, et endale in-gameis lihtsalt väike eelistad. Kui see strateegia ei tööta, et ütled, et sa oled pro, või võibolla vastatiimis on ka mõni pro, et kohe mingi, challenge neile aine, siis lihtsalt peate siit väikselt enda eeliseid nagu boostima. Saate aru. Sama ka ruunidega. Ruunidega te saate iga leveltega saate uue ruuni slotti lahti ja sellised nimed nagu üks ja kaks, sellised nimed ei lähe kuugi, te peate panema super special magic page. Nii, ja nüüd inimesed mingi, see insta boostib teie statse, ärge üritage isegi mitte room page'id alla mingisugused sellised asju panna mingi, kliirime selle ära, paneme siin mingi igast asjast ühe, see ei toida, saate aru, te peate igasse kohta natukene ütleme niimoodi, et AD-d, siis te panete AD-le vajalikud asjad, see on nagu loogiline mõistus, kuidas te sellest aru ei saa, see on jah, nii, täpselt. Ja nüüd läheme siis mängu sisse, kus me vaatame, kuidas smartcasti värgid särgid peale panna, et endal elu natukene lihtsamaks teha. No nii, kui te lõpuks jõudsite mängu niimoodi, et teil ei olnud jälle mingisugus crashi kuskil 99% peal, siis põhimõtteliselt, mida te tahate teha on ei, tegelikult siiski ei taha. See on nendele, kes on mänginud mingisugus championi teatud pika aega aina ja siis teavad nende championite range'i nagu täiesti peast niimoodi, mõistuses on kinni. See on natukene nagu advancimatele inimestele nii, et aga mida te tahate teha on escape'i, keybindingutesse minna ja nagu praegu on niimoodi aina, vaid on kaksis veed, tuleb selline asi ette mingi rõve jublakas, ma ei tea, mis eesmärgiga see on, aga põhimõtteliselt te peate nagu kaks korda vajutama selleks, et skilli kästida. Aga siis, kui te panete näiteks siit smart kästi peale, te võite muidugi self kästi ka peale panna, näiteks raakaga. Vajutate kuhugi ükskõik kuhu ja siis ta hiilib ise ennast, aga põhimõtteliselt panete smart kästi peale niimoodi, et keybindingutest otsite üles smart kästi spell 1234 ja vastalt Q2 VR ja smart kästi summoner spellid võite samamoodi panna, kui te muidugi tahate. Ja siis te võite muidugi ka eraldi näiteks see, et tahate, siis panete ainult teed, kui teise ei taha, siis ei pane. Aga paneme siis absoluutselt kõik asjad. Samamoodi te võite ka itemid smartcasti. Mõelge, kui te ennem nagu panite vardi nagu niimoodi, et tuli selline jube rõngas, tuli ümber värgid särgid. See asi ei toida, uskugu mind, see asi ei toida. Smartcast item 1, 2, 3, 4, 5, 6 samamoodi vastan numbritega. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
nii olemas kõik, paneme okei, okay, nii, tehtud. Ja ennem kui mul tuli selline asja ette, siis nüüd, kui ma vajutan kaksisved, Insta laseb, Insta, saate aru, see asi seivib teil aega, see on nagu, kui ennem tegid töö full combo ühe sekundiga ära, olite räige spämmer, lasite keyboardi peal, kui nüüd, lased poole sekundiga, vot. Aga kutid järgmise korra, nii põhimõtteliselt siis ma näitan Vardiga on samamoodi, ennem vajutasid Vardi peale saite sellise jubeda rõnga, siis ma ei kujuta, et kes sellist asja tahaks. Paned lihtsalt, piu, niimoodi tegite ennem, aga nüüd, lihtsalt, siis te säästate aega sellega, saate aru, kõik on ajastus kinni siin mängus, kõik, ja läägis ka muidugi, järgmise korra, nii kutid.